Mangapena Ne' Sorerung. Panganan galla'. Alaimira, alaimira to pa'bingka misa'. Sapo banu, lako rantena to Arasan, to bendan pa'bala barang ke denni apa lalu lepongan tondok. Lako lempanganna Sambo Tono, lako lempanganna Sambo Langi', to sumanduk. Rokko Kabo. To peluru subalunna lombok ke tiada ni tallu lolong. Langngan Bono Sura'. Sane jual langngan Bono Sura'. Sane Missing den mangapena tanga Samalele. Sane Ria tama kalo to nane Kalimbuang. Sapo Rapi. Sapo Peus. Pong Rapi, Pong Peus, iya. Sapo Liu. Sapo Ria. Sapo Kalimbung. Sapo Tarunendo. Pandita rekke jemaat Gereja Toraja Lampio. Langngan Paroki Kristus Yang Magung Sangalla. Sau' stasi di Rante Durian. Rekke Kibai. Sau' Pantekosta. Rokko masigi te duku te dukunde. Apa ada tinggal? Apa ada tinggal? Ayo, ditapi to jodoh polsek. Pak bisa polsek tapi mau dulu nanti kasih dulu. Ya, mika polsek te. Ya, yate lalu lako to manarang. Yate lalu lako to massura'. Iya, dapat kita lanna to. Yamte ada-ada to. Terus ma. Ya, angka itu rekke jemaat. Oh, ada kabar dia lusa, aku tandai pada kata, nah, aku bukan orang itu ini, nah. Ya, apa kepala aku ya, aku ini. Kakak baru bisa duluan. Sane Joyce rokko kamu nina. Sane Joyce te nina. Oh, iya toh. Ayah arti itu nina Joyce. Oh, iya toh, iya. Oh. Sane Joyce rokko kamu. Iya toh bisa nina. Bono Sura' te apa? Mana Mama Linggo? Ndak ada Bono Sura'. Kamu tuh Bono Sura'. Mama Linggo. Bono Sura' tu. Yammi bina batina tongkonan lon nalai lamaikan. Yate mai. Kesikona mai lantoi jalutu lantoi. Kamu ne kita kan to marapu. Sama ini kan to marapu. Yang tu kandena dolo. Pak Kapolsek itu, Pak. Nah, masih itu, Pak. Pak Misi itu. Benar, ini Pak Namar, Pak Kapolsek. Ya, itu dulu. Ayo. Enggak pada tahu bisa lah. Enggak pada tahu bisa. Oh, baik, stasi nanti dulu yang bisa nih, nah, paroki bisa. Eh? Oh, nah, apa begitu orang kena? Oh, iya. Jone pabingka nina stasi. Lalu tu. Lalu kata kami tu tanah boleh, kami tadi dong mau mana, kami ke mana ni, nah. Karena, nah, ya, empat itu jemaat kami, nah, Lampio. Oke, di bawah. Yang itu. Oh, kibantu. Kibantu, tae' ko di tau mati na kira. Iya. Belanna mangka mayona ma'lalan adat, sia lakona to parengnge', lakona gereja. Na totemo la papotoki Batak Kalepa, pada pasadia pa yang boko, den tari-tarianna Sekami, sekolah minggunna Sekami, sekolah apa, apa kepanjanganna Sekami? Pertama itu panggil, ya. Tapabayangmi kalebu mitama, tania ko nalan tu. Iari te bene tunu, anu putupaya ri lako to ambe' sia to parengnge' sia pulo diapa. Ko kalebu tama, masoro natiro to di kalebu tama. Maka tu panggaluang bola la jama itu. Madera te baka inde dia apa? Oh, tontong pe ma'bunga tau. Weh, batina. Weh, batina tangan Samalele sia Ma'iwan te. Oh, angkat. Ma'iwan. Iya. Pannoni mintu ma'gellu. Belanna iate mai ada', tonto bata pa satu pakaritto, sebagai kepala. Ya ma'gellu padolo te ampuo da, ampuo talassi anakta. Batina tana sia Samalele lan tinde, yo Sekami. Oh, tapi dia kau benar lagi ma'gellu. Sekolah Minggu Katolik. Oh, bete kau benar raya. Hehe. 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 Nah, benar ma'gellu to. Dende lu. Wartio. Oh, bete kau. Batina sia. Oh. Batina sia Muhammad, lante, batina sia tana Samalele. Oh, ya kita nak. Kembali kata ini sia. Tantana na yote la. Oi. Anu mau mau mau. Minum toni ni. Kumende ko lambo. Oe, dende kumende pia. Kumende ko. Mambande direk ke sana di toni nya ma bayu sengnya rekke. Yang mararaki. Oe, bae sengnya di pobai. Oh. Ya, to dalle, yo kali kita kumende. Oe, kamu bapak tina nene, semangat, thank you. Oe, ma toni mo. Oe, malio mi tinde. Oh, batina sia. Weh. Male ono ma'toni te batina sia nene inde tongkonan ne. Oh, bendeko, manarra pole ma'gellu. Weh, sia nene Abel le. Batina sia nene Rante, sia nene Rante, sia Ma'iwan le. Batina tana Samalele de Lampeo. Ubende golo kumentodi ki tempu di lanno. Tumangi mani dako. Iya. Ubende golo male nasa. Oh, jadi, ya, aku. Iya nama lalan ada. Woi, male kone irek ne. Atau di mopa gellu na mama bisa tiket. Oke, teko. Mari atau nama murah tinde sene irek na lampura irek apa? Pati ini sembang kada. Anu apa? Apa no 60 na yung may basket kira. Oh, iya, mau pati na tangan. Oh, ya, buka tak bisa. Lampura irek na tolia tu tinde mati na nene inde lampion ya. Nama narang duka boleh. Pokoknya ngenang nanang no tinde. buka dede lagi betul. Oh. Woi, ya te bisa te, woi. Wah, hei, hei, kendari, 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 sekali lagi. Ya to masuk ke nasional, ya mau paling ini to. Hei. Lama bunyi ni, Bapak. Lama bunyi dah. Siapa? Woi, hei. Ari mana itu, Le? Oh, kuru sumanga', lako sia. Oh, iya. Ari, iya. Oi, kuru sumanga' lako sia polisi, sangadi. Weh, kuru Ari, sama kakaknya itu. Ya. Ada Bobby. Woi, siapa yang Donald? Mak Donald, Bobby. Makassar. Oh. Iya. Iya. Tapi Oh, sudah kerja dia? Sudah kerja, aduh, Ari. Apa itu? Hah? Dengan hormat kami sebut namanya, Bapak Bidi. Oh, iya. Kopi di mana itu? Tabe' lako olo mala'bi'na Ibu Pendeta, Olua, M.Th., la anta'ki' lan passambayangan. Oh, tak berteman dia. Ya, apa dia aku ni? Yo, beli aku mu. Halo, makan, Abang. Kita akan bersama-sama bersyukur, berdoa. Bagi yang sudah silakan menikmati, dan yang belum, ya, mari kita bersama-sama pimpin secara insani. Dan bagi yang Belum ada juga nasi. Dia pa bawa mi. Halo, Mako Linggo. Mama Linggo. Male ko Jakarta. Ya Tuhan, terima kasih karena acara syukur Acara. Tongkonan boleh selesai pada hari ini. Kami bersyukur bersama dengan keluarga besar Tongkonan Kala Samaleo Mangape, karena Tuhan yang sudah memberkati mereka, seluruh keluarga besar, sehingga semuanya ini boleh terjadi. Kami juga boleh bersyukur bersama dengan pendeta dan majelis Gereja Toraja Jemaat Lampio atas pelayanan mereka. Terima kasih Tuhan. Kami bersyukur untuk pelayanan keluarga dan semuanya yang boleh kami nikmati pada siang hari ini. Kami percaya menjadi kekuatan dalam tubuh kami. Sekaligus juga kami terpanggil untuk menjadi saluran berkat-Mu di mana pun kami berada. Terima kasih Bapa, kami menyambut makanan dan air minum dengan penuh sukacita karena berkat Tuhan selalu berlimpah bagi kami semuanya. Dalam nama Tuhan Yesus, kami datang berdoa, bersyukur kepada-Mu. Amin. Mintu'-mintu'na. Mintu' kande, kande nasang. Mintu' kande, kande nasang. Moi tiang listrik, kande duka. Kande tiang listrik. Iya. Muka moi tiang listrik kande duka, moi patongkon. Sedikit, Pak Sobi. Iya. Baru kurasa nih, moi tiang listrik. Iyo, sidi'-sidi' mo. Allo kadadianna Puang Yesu, tanggal 25. Nanti dulu, sebentar saja. Ramai, bawa dulu. Iya, oke. Tahun baru 1 Januari 2023. Wah, mintu' kande tu kande nasang. Iyo, nasang, weh. Iyo, mangi. Baru kopi kuwai, kukande ko menua, ko kande sondo lima. Kenapa? Dopa kuturang ko bo'bo' senga', Le. Le. Bagaimana, mau ditaruh nasi? Iya, tambah lagi anunya. Nasi. Pakandenannya. Nanti beli nasi di rumah. Betul kita. Nasi aku pergi makan di rumah. Oke, ya. Saya makan di rumah dulu. Oke, baik, sudah mi.